Sağa git sağa. Evet, şu an ayı çıktı Ormanda önümüze. dolaşırken önlerine ayı çıktı. Tavşanlı ilçesi Yaylıcık Ormanı'nda yaşayan boz ayı doğa sporcuları tarafından görüntülendi. Saniye saniye cep telefonu kamerasıyla görüntülendi. Abdullah Bal, Offroad ekibi olarak arkadaşlarla ormandan eve döneceğimiz sıra aniden önümüze ayı çıktı. Uzun bir süre önümüzden koşarak ormanın derinliklerine doğru giderek gözden kayboldu dedi.